Mejuah-juah man banta kerina ngawan-ngawan ni perpulungen GBKP. I jenda kami bas channel YouTube GBKP Klasis Medan Deli Tua, maka nehken sermon bahan PJJ-nta untuk minggu si reh enda. Ope denga sibenaken ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda Tuhan, ipakeken kami me waktu guna banci kami erlajar mpebagesi Kata Dibata kerna bahan PJJ i bas Minggu tanggal 29 Maret seh kari ku tanggal 4 April. Pasu-pasundu Tuhan, gelah tambah pengangkan kami kerna sura-surandu. I bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Bahan PJJ-nta i bas Minggu tanggal 29 Maret seh 4 April 2026, e mekap ogen 2 Timotius 1 ayat 3 seh ayat 8. I jenda iogeken kami lebe kerna nats Alkitabna. Batang belinna pengataken bujur ras pengajuk. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata, asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nendendu Enike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata, si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sebab Kesah si ibereken Dibata man banta, labo erbahanca gelah kita percikcik, tapi KesahNa e ndemi kita alu kuasa, kekelengen bage pe gelah ngasup kita ngkuasai dirinta. E maka ula kam mela ersaksi kerna Tuhanta, bage pe ola kam mela kerna aku si ipenjaraken erkiteken Kristus, tapi buat baginndu i bas kiniseran guna Berita Si Meriah, bagi ibereken Dibata man bandu gegeh guna si e. Jenari tema bahan PJJ-nta e mekap muat bagin i bas Berita Si Meriah, enda ikaitken ras PJJ intergenerasional. Maka, surat Rasul Paulus man Timotius enda, enda itulisken Paulus sangana ia i penjara i Roma. Janah bas paksa si e ia sangana nimai kerna vonis hukumenna, e maka banci ka pe kari si oge enda i bas 2 Timotius 1 ayat 15. Paksa si e Timotius e mekap sekalak pemimpin perpulungen i kota Efesus. Paulus mereken surat man Timotius enda guna mpegegehi ras mpetetap ukur Timotius, gelah tetap ia setia ras megenggeng i bas meritaken Berita Si Meriah. Bena perjumpan Paulus ras Timotius e mekap i Listra. Asum Paulus meritaken Berita Si Meriah ku je, jenari ia terkesan arah kiniteken Timotius, sebab aminna pe ia nguda denga, tapi enggo teridah dewasa kinitekenna. E maka, i bas perdalanen penginjilen Paulus si peduaken, idilona Timotius gelah ikut radu ras ia bage pe Silas, guna meritaken Berita Si Meriah ras sekaligus untuk mengkader Timotius gelah enggo ka pagi banci ia beritaken Berita Si Meriah. E maka Engkai banci kiniteken Timotius enda enggo teridah dewasa ras cukup mbages pengangkanna kerna Kata Dibata enda sangat mbelin pengaruh arah didiken nandena ras ninina, e mekap si Eunike ras Lois ninina. Nandena e mekap kalak Jahudi, ninina kalak Jahudi. Aminna gia bapa Timotius kalak Yunani, tapi nande ras ninina tuhu-tuhu ndidik Timotius enda kerna Kata Dibata. Enda memang siidah uga kalak Jahudi sangat serius ndidikken Kata Dibata e man anak-anakna kitik-kitik nari. I bas surat Paulus man Timotius enda, je isingetken Paulus kerna uga ia nehken perhatinna ras kekelengenna man Timotius. E maka igelarina Timotius enda anakku si kukelengi. Anakku si kukelengi enda maksudna e mekap anak secara rohani, memang labo anakna secara biologis, tapi ia enggo menganggap Timotius e bagi anakna. Terlebih-lebih Timotius enda enggo iajarina kerna Kata Dibata. E maka, tujun Paulus erbahanca Timotius enda gelah tetap ia semangat meritaken Berita Si Meriah i Efesus, janah ula min ia mela kerna Berita Si Meriah e. Janah ula ka ia mela erkiteken Paulus pe ipenjaraken erkiteken Berita Si Meriah. Tapi tetap min Paulus enda ula mbiar, ula percikcik. Aminna gia resiko meritaken Berita Si Meriah e banci saja lit kiniseran-kiniseran. Tapi kiniseran e tentu labo kai pe adi ibandingken ras kuasa si ibereken Tuhan. E maka nina Paulus, kiniseran si inanami i bas meritaken Berita Si Meriah e, e mekap keselamaten. Sebab kiniseran e labo asa kai pe ibandingken ras gegeh si ibereken Tuhan. Sebab Kesah Dibata erdahin bas kalak si meritaken Berita Si Meriah. E maka ipake kata dunameo, artina kuasa, karunia, ntah pe mujizat. Asal katana e mekap dunamos. I ja i bas Perbahanen Rasul 1 ayat 8, lit je isingetken asum ajar-ajar nandangi ngaloken Kesah Si Badia, maka nina, "Tapi ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia e seh man bandu." Bagi ajar-ajar, alokenna Kesah Si Badia, marenda ia mbiar, percikcik. Tapi kenca ia ngalo Kesah Si Badia, lanai ia mbiar, aminna gia ia erberita si meriah i lebe-lebe pemimpin-pemimpin agama kalak Jahudi. Enda me si nimaksudken maka Dibata arah KesahNa Si Badia mereken gegeh man Timotius, gelah Timotius ula mbiar. Lit bereken Dibata kuasa, lit bereken Dibata karunia, lit bereken Dibata gegeh si melebihi kelemahan Timotius ras kiniseran Timotius. E maka istilahna ndai nina, bagi kekuaten si mbelin, seperti dinamit. Dinamit banci meledakkan, kekuatenna besar. Bas diri tapi lit kekuatan besar si rehna bas Dibata nari, em ikataken pemere Kesah Si Badia, si erbanca kita la mbiar meritaken Berita Si Meriah. E maka kai aplikasi si banci siidah arah bahan enda? E mekap piga-piga hal. Si pertama, penting kal pengajaren arah keluarga guna pembentuken ras mewarisken kiniteken man anak-anak. Keluarga e me ingan si pemena ras paling berpengaruh guna membentuk kiniteken anak. Keluarga e me inganta si pertama ras utama ersaksi kerna Berita Si Meriah bagi si ilakoken Eunike ras Lois man Timotius. Timotius banci jadi sekalak anak si luar biasa, si megegeh kinitekenna, militan bas Berita Si Meriah erkiteken enggo ididik nande ras ninina kitik-kitikna nari. Bage pe iajuk kita gelah jadi saksi i bas keluarga, ku je nge kita lebe ersaksi. Selaku kita orang tua, tanggung jawabta ersaksi ku anak jabunta. Bas keluarganta nge lebe kita nehken Berita Si Meriah e, gelah tersuan i bas pusuh anakta. E maka bas keluarga nari ka me kari, ku ruang lingkup si lebih luas, e me kap ku kalak si deban ntah ku belang-belang doni enda. Alu bage, kita pe meteh bahwa keluarga e pe situhuna megati kataken gereja kecil ataupun gereja mini. Keluarga adalah miniatur gereja. Keluarganta e situhuna gereja ingan meritaken Kata Dibata, ingan persadan anak-anak Dibata. E maka, sijadikenlah keluarganta jadi ingan didikken, nuanken, ras naksiken Kata Dibata. Bage ka pe, lit pengaruh kalak si lebih dewasa, si enggo ia leben terlibat bas pelayanen, ntah pe si umurna mungkin lebih dewasa, ntah ia lebih bagus kerna Kata Dibata i bas gereja. Bagi Paulus ndai, didikna Timotius. Tentu i je Paulus sebagai senior i bas pelayanen. E maka iajarina Paulus si nguda denga gelah banci ngasup ndalanken pelayanen. Bage ka me kita pe, bas tambahna kinitekenta gelah banci erdewasana, perlu keterlibaten kalak-kalak si enggo ia memang lebih berpengalaman, lebih bages pengangkanna kerna Kata Dibata, kerna pebelangken Berita Si Meriah bas gereja. E maka siajuk ka anggota jabunta gelah reh ku gereja. Gelah kenca enggo sididik ia bas keluarga, ia pe ibekali ka i bas gereja, arah pelayan-pelayanan gereja. Apakah anakta KAKR, Permata, bage ka pe kita si enggo dewasa sebagai Moria Mamre ntah pe Saitun. Bage pe tek kita, bas kita meritaken Berita Si Meriah lit Kesah Si Badia. Maka lit pe perbeben ula kita talu, sebab gegehen nge kuasa Kesah asangken perbeben e. E maka perlu kita tetap bages dingen ndeher rembak ras Kata Dibata, gelah Kesah Si Badia pe tetap erdahin i bas kita, ngasup kita terus secara militan beritaken Berita Si Meriah. Aminna gia mungkin lit tantangan-tantangan, tapi bagi Paulus, penjara pe ia labo ia ngadi beritaken Berita Si Meriah. Em erbahanca ia megenggeng setia seh akhir geluhna. Kita pe iarapken bage, gelah kita pe tetap setia ersaksi seh akhir geluhta. Jenari ula kita jadi kalak Kristen si pasif. Artina pasif, selalu ingin dilayani. Kita lalap menjadi objek. Kalak si enggo dewasa kinitekenna, ia menjadi subjek ntah pe pelaku. Kita harus jadi kalak si ngelai, bukan dielai terus-menerus. Bukti kedewasan e me kap kita ngelai, lanai kita ielai. Mungkin kita pe nai ielai nge asum kitik-kitik nari alu Kata Dibata. Tapi adi enggo kita dewasa, tiba saatnya kita er-PI, erberita si meriah, ersaksi bage. Lanai kita iisi, tapi kita juga memberi. Lanai kita diberkati, tapi kita juga menjadi berkat bagi orang lain. Bage pe singetken kerna PJJ intergenerasional, maksudna bas perpulungen jabu-jabu e ula min Moria Mamre ras Saitun saja ngenca hadir. Adi banci Permata ras anak KAKR pe ikut min bas PJJ. Gelah banci PJJ e jadi wadah man anggota keluarganta guna tetap diisi alu firman Tuhan. Alu bage kita semakin dewasa sada jabu. La sada-sada baginca bas jabu e si ngaloken kata Dibata, tapi kerina lengkap bage. E maka, adi jabu ia sada misi, sada visi, sada perayaken, sada kiniteken, tentu mbelin kal pengaruhna ku bas keharmonisen rumah tangga. Termasuk ku bas uga kita jadi saksi ndai ras teridah kari bas jabu e kemalemen ate, teridah pasu-pasu e man banta kerina. E maka penting kal kita enda sada ras si debanna, siah-iahen bas jabu e gelah reh kita ku perpulungen. Bage ka pe ula kari sempat jabu enda erbana-bana, siban randana i je. Mamre uga akapna tengteng bage banna, Moria uga akapna meriah bage saja banna. Reh ka pe anak-anak bage ka uga akapna meriah bage ka banna. Tapi kita enda uga maka meriah akap Dibata. Uga maka kita nggeluh sebagai bapa, nande, anak bagi suruh-suruh Dibata. E nge si perlu sidalanken bas jabu. Adina jabu erbana-bana pasti kacau, rusur terjadi perubaten, janah anak-anak e pe la terdidik dengan baik. E maka kita iajuk guna banci sada arih, sada ukur bas ersembah man Tuhan. E maka bagenda me ipeseh kami kerna bimbingen sermon PJJ, pengarapen kami bahan enda banci erguna man banta kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, i bas kami, i bas paksa enda ngorati kerna bahan PJJ i bas tanggal 29 Maret seh 4 April 2026. Bahan gelah kata enda turah dingen erbuah i bas pusuh kami kerina, jadi kiniteken si ertambah-tambah man kami ras keluarga ras gereja. I bas Yesus Kristus ertoto kami. Bujur man banta kerina i bas waktu ras perhatin si enggo sibereken guna ras-ras kita bas sermon PJJ i bas channel YouTube GBKP Klasis Medan Dua. Mejuah-juah man banta kerina.